Hello, Naga Business and Solution. Aji ami khan ekdom sob mati, sob manu para demand kora jaga ahi kena ase de. Etu tu kote ahi kena ase koile tu 5 Mile Sugar Mill te ahi kena ase. Aro ghor tu etu ase de, small plot of land, budget friendly, aro full boundary wall, pakka house milai kena de ase. To etu pakka house tu etu tu eni apni khan bhabi bi free para pa ase bhabi jabi na. To etu tu road touch ase de, road bi eman 20, 25 feet nishina ase na. To ghor tu etu ase, moi dekhai dibo. Road facing tu 57 feet ase na. Moi dekhai dibo de. Gari tu bishi ase na. Boundary wall bi ase de, full boundary wall. Gate system ase, gate bi sabi. Gate bi gari aram para gusi jabo. Etu ase. Aro road facing tu kiman ase koile tu 57 feet, 57 feet. Etu ke approach, etu tu approach road phale 57 feet ase de. Direct. Etu apni khan rental apartment bi banabole paribo, dukan bi banabole paribo. Small plot of land ase. Aro Assam type building ase. Etu north phale tu kiman ase koile tu opposite phale tu 49 feet. Aro road touch tu 57. Etu ke tu west koi na. Aro south phale, etu juntu etu chuka phale ase, flower phale ase, etu tu 33 feet, 33 feet. Aro back side te 48 feet ase. Aro ghor tu etu ase de. Etu amount tu kiman ase koile tu lump sum para 33 lakhs rupees para dibo. Total square feet tu 2152.5 square feet ase. Ekta room ase, etu tu bon ase. Etu common room ase. Common room duita ase de. Aro ghor bi pillar bi strong ase. Etu bi mojbut ase na. Etu ase common room na. Aro ekta room ase, aro ekta room ase, tinta room ase na. Etu ase. To apni khan jite kinise koile tu etu bi bhangabole paribo, nohoile etu side te apni khan rental uthabole paribo. Aro dukan khan bi aram para kuribole paribo. Etu tu village patta system ase. Etu ekta room ase, etu tu bon ase na. Aro etu kitchen ase. Kitchen bi dangor ase. Enika kuri kena di dibo kitchen aro room khan na. Saman khan sob olai kena di kena. Aro etu ase. Aro nala provision tu apni khan ephale para kun kinibo ete para banai kena rasta te ulai dibi. Kile mane rasta te nala ulai jai. Etu community la na. Etu ase. Full boundary wall ase de, full boundary wall. Aro etu tu kuha ase, kuha te bi pani sapa sapi. 5 Mile area te tu kunba jaga te tu pani suki thake to, hoile bi etu tu pani nasuke. Pani bi ekdam sapa, iron bi nai. Kunba jaga te tu iron thakibo de, hoile bi etu tu iron bi nai. Apni khan pani sai lobi. Pani sapai sapa ase. Kuha ase na. Etu tu small plot ase, 33 lakhs rupees, slightly negotiable. Full boundary wall de. Boundary wall di kena ase. Assam type ase. Tinta room ase kobo na. Etu ekta, tinta partition ase. Etu ekta, tate phale ekta, aro etu common room ekta, aro kitchen. Aro phale garden kuribole jaga ase, gari parking tu aram para tate hoi jabo. Ghor duita ase de, etu bi apni khan repairing kurile tu aram para buhibole paribo. To 5 Mile area etu tu sugar mill, etu tu Green Park para bi bishi dur nai na. Ephale Ao khan bi ase, Ao churches khan bi ase, Sema khan bi ase, sob mix ase de na. Aro etu tu 33 lakhs rupees, ephale tu osor te kunba 1600, 1700 para bika ase square feet te. Hoile bi ami khan etu square feet system nai, ghor bi enka mot para di dibo. To apni khan bhabi sabi, ghor tu free para pai jabi. Kiman wall bi di kena ase to boundary wall na. Ajikali enka boundary wall banabole bi 3 lakhs tu jai jabo, 2, 3 lakhs tu, ni 3 lakhs tu jai jabo. Gate la dam hi 50,000 opor ase. Gate bi etu wheel lagai la system banai dise. To etu tu entrance tu kiman ase koile tu 57 feet west ase de. To 57 ase, etu tu ghor aram para uthai kena building uthabole paribo, rental apartment na. Dukan bi kuribole paribo ground floor tu. Aro tate phale kiman ase koile tu north, etu north tu kiman ase koile tu 49. Aro moi juntu etu flower boi thaka etu tu south ase, etu tu 33 na. Aro etu bathroom phale back side te tu kiman ase koile tu east 48. To 2152 square feet ase. 2152.5 square feet. To ami khan square feet etu 33 lakhs te divide kurise koile tu 1533 rupees olai square feet te. Hoile bi etu tu square feet system bi nai, lump sum para 33 lakhs rupees pai de ase. Kile mane etu tu ghor bi ase, boundary wall bi ase, aro square feet system koile bi mati la value para bi komti de ase. To ghor aro kitchen, boundary wall etu khan tu free pa pa ase koina apni khan loi lobi na. To etu 5 Mile te ase, Green Park la osor te ase de. Green Park pra eni 2 minutes drive kobo. Eman dur bi nai Green Park pra na. To etu ghor ase de. Aro approach road direct ase, road bi 20 feet plus ase na. To 20 feet plus ase, apni khan piche te road extension, road widening karne bi etu ghor la ephale tu nahibo na, etu ase. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Baki eman under te ahibo, road bi eman dangor ase. Etu eku extension kuribole bi chance nai, ulta extension di kena ase na. Aro nala bi etia provision ahi jabo automatically community la. Etu ase. Etu ghor etu ase. Ekta room, duita room, aro tate tinta room ase. Etu ase. Aro boundary wall tu pura di kena ase. Privacy karne aram para relax para bohi kena apni khan front side te ghor dukan banai dibi. Back side te apni khan residential second floor, first floor, second floor tu rental rakhi dibi. Malik bi bohibi kun kinibole ase. Aro etu tu 5 mile area ase, etu tu village patta system ase. Kina din te gaonbura khan ke kagos ki dibo lage, registration ki ki kurina sob di, etu ekelogte jai kena etu banai kena di dibo. To jhamla samla nai, kini lobi aram para relax para bohibi, gaonbura khan eni kagos banai kena dibo. Patta system ase etu area te na. Etu ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Last year tu around 35 lakhs nishina para bikai thakise. Hoile bi etu tu 2 lakhs discount kuri di kena etia 33 te namai dise. To olop bargain ase. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Highway para etia punchibole around 3 minutes nishina lage. Aro etu Green Park para etia drive kuri kena aise koile tu eni 2.5 minute, 3 minute bitor te eni punchi jai. Eni 2 minute te kobi. To apni khan etu nishina alag alag apni khan sabole mon ase koile tu alag alag la kinibole mon ase koile ami khan ke contact kuribole paribo. Naga Business and Solution te. Mati alag alag variety pai jabo. To etu aro ekta dal di ase de 5 mile te. 33 lakhs rupees, slightly negotiable de. To aro interest thakile to ami khan ke contact kuribi Naga Business and Solution te. Aro like bi kuri dibi, subscribe bi kuri dibi, share bi kuri dibi koi kena request kuri ase Naga Business Solution la YouTube channel. Mati bishi ase, apni khan bisar bole napare, diktar paise koile ami khan ke WhatsApp call kuribi, nohoi to direct call kuribi, ami khan apni khan ke video alag alag budget la apni khan la preference hisab te pathai dibo. Aru etu kun bohibole pare koile small family bohibole paribo. Etu apni khan money minded policy ase koile tu kini kena apni khan rental apartment uthai dibi. Etu area tu rental apartment tu bishi demand ase. Aru koha bi ase de etu. Pani tu ekdam sapha saphi apni khan ke dikhai dise. Motor facility ase na. Tu motor bi cholai kena dikhai dibo. Oi. Pani dikhai dibo apni khan ke de. Pani sapha ase. Pani sapha ase. Alag alag khan tu letra thake na. Etu tu saphai sapha ase, saphai sapha. Iron bi nai. Iron bi nai. Naga etu 5 mile te tu poila tu etu boring laga bole allow thaka nai. Pani suki jana hoile bi etu area te kinka hoi kena pani ase ki jane, moi bi nabuja hoise to. Kunba jaga te tu suki na hoile etu tu kya kona pani nasuke ki jane. To manu boha tu main tu pani ase to. Pani sapha thakile tu manu khan bi khushi pa bohibo. Etu pani tu available ase. Etu aro ekbar dal di ase de, Naga Business and Solution. Thank you so much. Etu bi ekta Isor para blessing dia la ase pani tu.